Cronaca de Santu Antiogu. Is carabineris de Santu Antiogu ant arrestau a unu pensionau de corantaset'annus residenti in sa tzitadina po nd'ai furau is crais de sa vetura a una tzia chi fiat in sa crèsia 'e Santu Perdu orendi. Cun is crais s'òmini nc'est imbucau a sa vetura de sa fèmina e de ingui nd'at furau unu portafòlliu innui teniat su bancomat cun su chi nd'at bogau sescentus eurus andendi a sa banca prus acanta. Candu sa fèmina si nd'est acatada de sa fura, est andada dereta anche is carabineris chi ant descubertu sa bogada de dinai e cun s'agiudu de is càmaras de billa funt arrennèscius a identificai a su fraitzu. S'òmini at cunfessau in s'interrogatòriu e at torrau a sa fèmina su dinai chi ddi fiat abarrau de cantu furau, cuatruxentus eurus. Su bancomat is carabineris ndi dd'ant secuestrau che a proba de su reatu. Corpus forestali, arrestus. In segus de is arrestus de su mese Paschixedda passau, candu dus obreris de Domusnoas dd'aiant acabada a ferrus in burtzu, s'est serrau su spriculu de s'Ispetorau Forestali de Iglesias, condùsiu de su cumandanti Alberto Sattanino, asuba 'e fainas de batalla a sa cassa 'e sfrosu e a sa fabricada artesanali de armas po cassai. Sa faina dd'aiant nomenada Amigus e Fusilis. E at pertocau is reatus de fràigu clandestinu de armas e coltivu de sustàntzias spantadoras chi nci aiat imboddicau a unas cantu persones de su Sulcis. Sardigna, lege urbanìstica noa. Su disignu de lei asuba 'e su guvernu de su logu dd'ant cuncordau s'ufìtziu de s'assessorau e at a essi arraxonau a coitu in sa Giunta. Is cidas chi lompint ddoi at ai una dibata pùbrica cun sa cara oberta a sugetus meda, entis localis, arrapresentantis de interessus colletivus, òrdinis professionalis. Est un'incodeddu chi paris a s'assètiu nou de is entis localis e aprobau in mesis passaus chi pintat sa Sardìnnia de su benidori, una Sardìnnia prus sintzilla, cun prus atùliu e in gradu de acarai a su mellus is problemas. Dd'at nau s'assessori de s'urbanìstica Cristianu Erriu candu at fueddau a su de bintinoi cungressus natzionalis de s'Istitutu de Urbanìstica chi in custa diis at cumbidau in Casteddu a cuatruxentu professionistas tènnicus de totu s'Itàlia. Artis in Bidda Massraxa. Su binticincu e su bintisesi de custu mesi in Bidda Massraxa ddoi at ai sa primu editzioni de Tempus de Arti, festa de sa comunidadi duamilla e sexi. Atòbiu nàsciu de sa collaborada intre s'amministratzioni comunali e unu comitau spontàneu de voluntàrius. S'acontèssida at a cumentzai a is dexi e at andai a innantis po totu sa dì. In mesu is cumbidaus finas sa scritora Michela Murgia.